Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce riba e djaluna diesshete di febrüari aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo sta na unda ku bo sta ta, rumannan. Nos ta bai studia awor ku nos a kaba di hasi nos orashon, nos ta proba ku abo tambe hasi di bo, ya ku nos bai tin un muchu mas mihó komprendimentu kiko Dios mes ta bai papia ku nos den e lès di djaluna diesshete di febrüari aki, bou di e título Pantokrator. Dios su poder asombroso ta manifestá atraves di Skritura. Beibel ta inkluí narashonnan inkontabel di dje ehersiendo su poder i obrando milager. I sinembargo, apesar di esaki, hopi kos ta sosodé ku Dios no ke pa sosodé. Nos ta bai lesa Revelashon diesun diesshete, Jeremias 32, diesshete te ku binti, Lukas un, 37 i Mateo 19, 26, i nos tin ku bai konsiderá Hebreo un, 13. Kiko e pasashinan aki ta bisa tokante Dios su poder? Revelashon ta bisa, Bisando, Nos ta gradisí bo, o Señor Dios, e Todopoderoso, kende ta i kende tabata, pasobra bo a tuma bo gran poder i a kuminsá reina. Jeremias awor ta bisa, Ai, Señor Dios, mira, ta abo a traha e shelunan i tera pa medio di bo gran poder i pa medio di bo brasa ekstendí. Nada ta muchu difísil pa bo. Bo ta mustra miserikòrdia na milnan, ma ta paga bèk e inikidat di e tatanan den skochi di nan yunan despues di nan. O Dios grandi i poderoso, kende su nòmber ta e Señor di ehérsitonan, por ta grandi den konseho i poderoso den echonan, pasobra bo wowo ta habrí pa tur e kamindanan di e yunan di hende, pa rekompensá kada un segun su kondukta i segun e fruta di su echonan. Bo a hasi señalnan i maravianan na tera di Egipto te dia di awe, tantu den Israel komo den henter humanidat, i bo a stablesé un nòmber pa bo mes, manera ta te dia di awe. O Lukas ta bisa, Pasobra pa Dios nada lo no ta imposibel. Mateo ta bisa, I Hesus a keda wak nan i a bisa nan, Serka hende esaki ta imposibel, ma serka Dios tur kos ta posibel. Hebreo ta bisa, I e ta e resplandor di su gloria i e representashon eksakto di su naturalesa. E ta sostené tur kos pa medio di e palabra di su poder. Despues ku el a hasi purifikashon pa pikánan, el a sinta na man drechi di e Mahestat den alturanan. E tekstonan aki i otronan ta bisa ku Dios ta Todopoderoso i ku e ta sostené mundu ku su poder. En bèrdat, vários biaha Revelashon ta referí na Dios komo e Señor Dios Todopoderoso. Por ehèmpel, den Revelashon 11, 17, nos ta bai kompar'é ku 2 Korintionan 6, 18, i 1, 18 di Revelashon, 16, 14, 19, 15 i 21, 22 di Revelashon. E komparashon ta bin. 2 Korintionan 6, 18, I lo mi ta un tata pa boso, i boso lo ta yu hòmbernan i yu muhénan pa mi, i e Señor Todopoderoso ta bisa, Revelashon, Ami ta e Alfa i e Omega, Señor Dios ta bisa, Esun ku ta i esun ku tabata i esun ku ta bin, e Todopoderoso. Pasobra nan ta spiritunan di demoñonan ku ta hasi milagernan ku ta sali bai serka e reinan di henter mundu pa reuní nan pa e guera di e gran dia di e Dios Todopoderoso. Revelashon ta sigui, I for di su boka ta sali spada skèrpi pa e dal e nashonnan kuné, i e lo goberná nan ku bara di heru, i e ta trapa e baki di pers wendrùif di e furia ardiente di Dios Todopoderoso. Revelashon ta sigui, I mi no a mira un tèmpel den dje, pasobra Señor Dios, e Todopoderoso, e Lamchi, ta su tèmpel. I e palabra tradusí Todopoderoso, Pantocrator, literalmente ta nifiká Todopoderoso. E echo ku Dios ta todopoderoso no solamente ta afirmá den palabra, sino ku e ta manifestá den hopi kaso sorprendiente, kaminda Dios ta usa su poder pa liberá su pueblo òf pa intervení milagrosamente den mundu. Sinembargo, Bisa ku Dios ta Todopoderoso no ta nifiká ku Dios por hasi kualkier kos. E Skritura ta deklará ku tin algun kos ku Dios no por hasi. Manera dos Timoteo dos diestres ta deklará, Dios no por bai kontra su mes. Nos ta obedesé. Si nos ta infiel, e ta keda fiel, pasobra e no por nenga su mes. Konsekuentemente, mayoria kristian ta di akuerdo ku Dios ta Todopoderoso, Omnipotente, loke ta nifiká ku Dios tin e poder pa hasi kualkier kos ku no ta impliká un kontradikshon, esta kualkier kos ku ta lógikamente posibel i konsistente ku Dios su naturalesa, ku algun kos no ta posibel pa Dios pasobra nan lo impliká un kontradikshon ta evidensia den e orashon di Kristu na Getsémani, miéntras Kristu ta afirmá ku pa Dios tur kos ta posibel den Mateo 19, 26. El a resa tambe na e Tata segun krusifikashon tabata aserkando, Mi Tata, Si ta posibel, laga e kopa di sufrimentu aki pasa bai, pero no loke ami ke, ma loke abo ke. Mateo 26, 39. Naturalmente, e Tata tabata tin e poder puru pa liberá Kristu di e sufrimentu na krus, pero e no por a hasi esaki miéntras ku e tabata salbando pekadó tambe. E mester tabata sea esun òf e otro, no tur dos. Skritura ta instruí tambe ku Dios ke salba tur hende. Por ehèmpel, den Promé Tito dos, kuater te ku seis, i tambe dos diesun di Tito, dos Pedronan tres nuebe, Ezekiel 33 diesun, i Promé Tito dos, kuater ta bisa, Kende ta deseá pa tur hende wòrdu salbá i yega na konosementu di e bèrdat? Pasobra ta un Dios so tin i un mediador tambe entre Dios i hende, e hende Kristu Hesus. I Promé Timoteo dos seis ta bisa, Kende a duna su mes komo e preis di reskate pa tur hende, e testimonio duná na su debido tempu. Pasobra e grasia di Dios a aparesé, tresiendo salbashon na tur hende. Señor no ta tarda ku su promesa manera algun tin esaki pa ta dansa, ma e tin pasenshi pa ku boso i no kier pa ningun hende bai pèrdí, ma pa tur bin na repentimentu. Ezekiel ta bisa, Bisa nan, Manera mi ta biba, Señor Dios ta deklará, Mi no tin plaser den e morto di e malbado, ma mas bien ku e malbado bira for di su kaminda i biba. Bira, biba for di boso mal kamindanan. Pakiko anto boso kier muri, o kas di Israel? Pero no ta tur hende lo ta salbá. Kiko e echo aki ta instruí tokante e realidat di e boluntat liber i límite di Dios su poder ku sernan ku el a otorgá boluntat liber? Amèn, amèn, rumannan, esei ta e lès di djaluna diesshete di febrüari, Pantokrator. Ami a kaba yas di mi parti, m'a kumpli, ta verwagt ku abo tambe lo kumpli, sali eifó i kompartié bo lès, e lès aki ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero semper mi ta bisa bo, si un kos ta soba bo ku bo no por sali efó, share e. Awor mañana mañana, ke hay mañana? Mañana nos ta sigui ku e mesun tur, e mes un sheitu di tur dia. Keda di chun, pasobra kos ta kayente I kada dia ta bira muchu mas mihó. No keda mi nada mas, nada ménos awor di despedí for di bo stan i te mañan ku Dios su poder.